Sama waa ji nag, yaa ngi bëgg a yàgg ci dëkk bi. Sa holiday yi gudd na lool sax. Vacances yi yàgg na, waaye dama ne naa ñibbisi ci sama réew, investir. Wax nga dëgg, sa saafara man maa ko yor. Jógal ñu dem, topp ma. Cey sama waa ji, da ngaa bëri pexe de, topp ma. Xam ngeen Gambia léegi dafa open. Loolu moo waral Global Properties jóg. Jaay la kër, doo manqué courant, doo manqué ndox, da ngay am pool, maanaam piscine sa disposition, di nga am beach bi, sécurité 24 hours. Te soo bëggee investir aussi, nga mën a investir sa réew, jënd kër di ko louer. Hôtel yi na xam baax na, waaye nag am na gan yoo xam ni dañoo bëgg bu ñu ñëwee ci réew nekk à l'aise, nekk ci bërëb boo xam ne dinañ am seen waañ, bu ñu bëggee togg seen lekku dëkk, dinañ am seen salle bu mag, am seen néegu bopp, am seen lépp. Loolu yëpp ak Global Properties mën na nekk. Jërëjëf. Def leen ni man, ñëw leen Global Properties, ngeen jënd seeni kër, aar seen ëllëg ak bu seen njaboot. Are you a resident of France or its surrounding countries and still wondering how to send your packages to the Gambia? Or your properties got lost or have delay anytime you send them? French Touch is here to solve your problem. French Touch sends all kinds of goods except what cannot be fit in container. They don't only stop at sending, but they also sell goods like fridge, mattresses, good quality carpets, furniture, and many more. Niŋ i naata bulloo jooraŋo la karoo la, wo fanaŋ kendemaa bee bi jee. Simentoo bi jee, a daadiimaa niŋ a kendemaa. Ɲinnu maŋ daŋ ali wo dammaŋ fanaŋ na de. I ka motoo kii, aniŋ ka a waafi niŋ daadiimaa fanaŋ na. Ɲiŋ tuma wo tuma i ye sandiroo ke ɲinnu ma, i ka a waafi i ma ko nopal. I maŋ i batandi duni sika la, i ye dookuulaalu soto minnu ye a loŋ ko i soobeeyaata baake. I faŋolu le ka i la bakaasoo samba fo i la laa buŋo kono. French Touch fele sabatiriŋ le kitii sila baa la kaŋ, Gunjur Brikama Highway. I se i kacaaɲooyandi noo niŋ ɲiŋ nombalu la, ali ka miŋ je screen. His Excellency President Adama Barrow has demonstrated his leadership for the development of the country. He has realized the importance of infrastructure for any meaningful outcome to take place. For inclusive development to occur, President Barrow prioritizes rural roads development, constructing highways, bridges, and rural feeder roads. Infrastructure includes the construction of modern markets, an international conference center, and making healthcare more accessible. Under the Barrow administration, the Gambia has put on its smile again and opened to the world and bent on providing ultra-modern facilities to welcome visitors at the Banjul International Airport. Building modern classrooms, creating a conducive environment for teaching and learning is worth the investment in education to enhance skills development and acquisition. President Barrow commits to improving electricity transmission and distribution, as it is a bedrock for socio-economic advancement. These are just the tip of the iceberg, why you are all invited to join the National People's Party to accompany President Adama Barrow to the IEC headquarters on Thursday, 4th November 2021, to present his nomination papers for the presidential elections 2021. Barrow is for peace, progress and unity for Gambians. Baadiŋolu, His Excellency Adama Barrow la ɲaatonkayaa kendoo koto, yiriwaa jamaa naata Gambiya bankoo kaŋ jaŋ. Ɲiŋ a ye a yitandi le tuma la miŋ na a be dookuu jamaa ke kaŋ sila dookuwolu la niŋ dookuu loori koteŋolu la bankoo karoo bee la miŋ ye a loŋ ko a ye fankoo yiriwandi, a ye ɲaatotaa jamaa naati. Ɲinnu mu dookuulu le ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ moo bo moo to, i maŋ tundi bo tundi to. President Adama Barrow a ye tambindiroo ke santo la sila dookuu baalu la minnu ye a loŋ ko ɲiŋ tembeŋ i ye saatee jamaa coki ɲoo ma ka taa niŋ naa sooniyandi. Bari ka saloolu dookuu aniŋ santo la siloolu minnu ye a loŋ ko wolu le be saateeriŋolu dammaalu teema. Ɲiŋ dookuu jamaalu a be wo kono le marseelu aniŋ International Conference Center ka jaatakendiyaa sooniyandi ka a sabatindi moolu la dinkiraalu to. President Adama Barrow la ɲaatonkayaa koto, Gambia keta banku ti miŋ ye a loŋ ko a ye a buloo yele fannaa bee, a ye a tinna faŋ taa niŋ naa sooniyaata. Bayiri Banjul International Airport ɲiŋ tembeŋ, looroolu keta dinkiraalu la, masiŋolu bi jee minnu ye a loŋ ko a ye taa niŋ naa sooniyandi, a ye kuu jamaa bondi Gambia tooyaa la. Ɲiŋ dookuwolu bee a be wo kono le fanaŋ karambuŋolu minnu ye a loŋ ko ka dinkiraalu beteyandi puru karambuŋ se sooniyaa noo ticcaalu ma aniŋ karambuŋ to dindiŋolu ma. Kaatuŋ Gambia suulata fondinkewolu le la minnu ye a loŋ ko i la meccoo sooneyaata baake fannaalu bee la. President Adama Barrow a ye a faŋ sasi puru ka a je ko kuraŋo la fannaa la, a si ke sooneyaa ti moo bee la, i be dinkiraa wo dinkiraa to bankoo kaŋ jaŋ. A ye a tinna faŋ ɲiŋ tembeŋ, dookuu jamaa be keeriŋ bankoo karoo bee la puru ka a je ko kuraŋo la kuwo si sabati noo. Bayiri yiriwaa jamaa te fo la noo kuraŋo kooma. Ɲiŋ mu dookuu riŋ ne ti dookuu jamaa kono miŋ ye a loŋ ko President Adama Barrow ye wo le soto Gambiyankoolu le. Ɲiŋ kamma, National People's Party be kiliroo ke la jamaa bee la ka kafu i ma, tuma la miŋ na i be i la party ɲaatonkoo dandaŋ na His Excellency Adama Barrow IEC la kundaa baa to, aramisa naalaa November karoo tili 4, puru ka a la nomination kayitoolu dii IEC alifaalu la. Ɲiŋ karte fayoo miŋ ye a loŋ ko wo lem presidentyaa karte fayoo ti miŋ be ke la December karoo tili 4, 2021 saŋo kono. Barrow kayiroo ɲaatota aniŋ tenkuŋo Gambia bankoo kaŋ jaŋ, a be sabatiriŋ wo le la. Njiiti réew mi, His Excellency Adama Barrow, wonewaat na pas-pasam pour njëm-kanami réew mi. Xàmmee na ne, pour yokkute mun a am, fokk ñu am ay yoon yu baax, ay lopitaan, kuraŋ ak ndox bu baax ak yu ni mel. Te pour ñépp bokk ci yokkute yi, Président Barrow joxe na ite defar yoon yi ci dex gi, defar ay tali yu baax, ay pont ak yeneen yoon yu ndaw yi, surtout ci dex gi. Bokk na ci yokkute yi nag, tabax ay marché, International Conference Centre, te dooleel wàllu wér-gu-yaram gi ngir mu gën a yomba. Ci nguuri Barrow, Gambia ubbi na buntaam yi ci àdduna si, waaye gën naa takku ngir defar airport bu ànd ak jamono, am ay jumtukaay yu mujjanteeli jamono pour teeru gan yuy ñëw fii ci biir réew mi. Tabax ay jàngeekaay yu baax ngir dooleel jàng ak jàngale lu soxal nguur gi la ci njëm-kanami jàng, surtout jàngi métier. Président Barrow am na pas-pas pour gën a dooleel séddaale kuraŋ, ndaxte lii bokk na ci li gën a am solo ci koom-koom ak njëm-kanami réew. Lii yépp nag lu gën a ndaw la ci li tax ñuy oo ñépp ñu ñëw bokk ak National People's Party, gunge Président Adama Barrow mu dem si IEC ci bési alxames, 4eeli fan weeri novembre, pour mu yóbbu kayit yuy tax mu taxaw pour nekkaat président ci presidential elections bii di ñëw. Président Barrow, li ko tax a jóg mooy jàmm, njëm-kanam ak bennoo. His Excellency Adama Barrow holliri yeesoyaaji ɓamtaare leydi ndi. Ɗum noon ɗi tawa heen tan anndude nafoore wonde kulle darnugol anndiraa infrastructure e ɓamtaare nde addata nde. Ɗum ɗi tawa heen tan e nden ɓamtaare noon Président Adama Barrow liggagol laabi e darnugol laabi yo salaaji fof yo laabi lees. Ngol darnugol ngol anndiraa infrastructure noon ko tawa heen woni darnugol marseeji, International Conference Centre o, yo hay kulle cellal ngal no weeɓiri. E yeesoyaaji laamu Adama Barrow, Gambia de jooni moosi te uddiritani aduna o dame mum ɗe fof. E ɓayra noon jooni liggere ko nganndanɗaa ultra modern facility e kulle jaɓɓo e hoɓɓe arooɓe ɓe to Banjul International Airport. Darnugol janngiri noon yo weemnugol kulle jaŋde nde e janngingol ngol, ɗum ɗi tawa heen tan kulle naɓrugol jaŋde nde to yeeso, ko wayi heen no senngo janngugol hay kulle mecce en fof. Président Barrow noon tinnaare mum tan kulle okkirgol e kuraŋ poɗɗo e leydi he, ɓayra mo anndi ko ɗum tan waawata addu ɓamtaare e yaarude yeeso. Ɗum ɗi tawa heen tan ko suɓaa ko kulle kolle ɗon maa kaalane ɗon. Ɗum noon waɗi onon fof on noddaama kulle tawtoron National People's Party, kulle ɗowrugol Président Adama Barrow to IEC headquarters to, ɗum woni ñande alkemes lewru novembre balɗe mum 4, e kulle okkirgol nomination kayri mum ɗi e kulle presidential elections o 2021. Barrow ko jam, Barrow woni ɓamtaare, Barrow hawrindirta Gambia.